March ni 17 zanlai thawngchim ah kan tong ṭhan hna. E tuzan in kan ruah dingmi he BP in cun Falam peng i a ummi sac ralhrang hi Falam khua chungah le Surbung Airport ti pawl ah khin lut hna sehlaw Falam le Falam peng khi sac ralhrang nih control sual hna sehlaw Falam peng mipi le Falam pawnghrawng a ummi cheukhat Chin mipi an him hna maw? Thantlang peng cheukhat Falam he a nai deuhmi khua khi a him hna maw? Cun Falam le Thantlang peng ramri a ummi Zahau tlang ti pawl kha him hna maw? Leilet ti pawl kha him hna maw? Cun le Hakha peng cheukhat khi a him hna maw? Hakha peng kan ti tikah tahchunhnak ah Ramthlo lei hei ti. Cun Kale, Kale, Kalaymyo le Hakha lam vialte khi a him hna maw? Cun Kalaymyo kalnak Thantlang lam vialte khi a him hna maw timi kha tuzan ah kan zohṭi hna lai, kan zohṭi tuan hna lai. Zei ruang dah hin kong hin The Chinland Information i tuzan ah ruahlopi chim ai tim nan ti kho men lai. Tuzan hin kong ka van chuahpinak le ka van aupinak a ruang cu atu lio hin tluk nunnak pek le thisen pek in cam pek in rawlṭam ti har tuar tuar in nilin tuar in atu cu ruahpi sur cang le ruahpi nih a den pa hna lio ah cheukhat nih online chungah holh tammi kan um peng. Zei bantuk le an holh tam tikah ca pakhat kan ṭial tikah nan Hakha khi va kap u, nan Thantlang khi va kap ko u a ti pengmi le nan Hakha ma kap lo in Falam peng ah zeidah nan tuah a timi tete aukhuangmi tampi khan an um caah fian lak in hrifian an hau. Hringkong he tampi nih an hei aupi lo an chim lo caah khan a herh ko rua tiin ka ruah i The Chinland Information nih tuzan ah chim le phuan kaa timmi ka si. Le mipi zong nih a ngeizia tu nan ka thiam piak lai i hin kong ka chim ruangah hin Falam le Hakha or CNDF le CC karlak ah i fuatnak le i remlonak um hlah seh timi ka chim ka van duh i cun CNO, CNDF le CC karlak ah fuatnak ding he pehtlai in pakhat hmanh ka chimmi chungah aa tel la lo. Tuzan ka chim dingmi cu zeitluk in dah a biapi Falam peng ka le Falam peng ummi sac ralhrang kham hi timi kha ka van aupi lai ka van khuanpi dingmi a si. Le mipi tu nih a ngeihzia le a ruahzia tu kha nan thiam lai. I cun teh Falam peng kan tei la lo ka ti lo i kan tei la ka ti fawn lo. Pathian nawl a si i ramtang ah raldomi ka si ve lo i an dirhmun hin kei ka thong ka theih ning cun hmai an nor kho lo ti tiang lawng kha ka theih. Mipi ralkap nih cu tiang cun kham kho ngaingai ko. Le caan sau hin van rau sehla ralhrang hna nih rak kan phau sual hna sehla ralhrang hna hi sac ralhrang pawl hna Falam khua chung va lut sehla Hakha peng cheukhat le Thantlang peng cheukhat siseh Falam peng Ṭio Ṭio lam Ṭio lam tikah Rikhuadar le Ṭhana-cho karlak lam siseh, Rikhuadar le Thantlang peng lam vialte kha him hna maw him lo timi tiang kha tuzan ah kan zohṭi tuah hna lai i a ruang cu zei ruang dah The Chinland Formation nih mah kong ka chimh ti ahcun a hmunhma mah lam pawl hin keimah ka kal pah dih ngawt i a lam pawl hin ka zawh pah dih. Falam lei rachuahnak lam, Falam lei kalnak lam ti pawl le Thantlang peng le Falam peng hi Falam Falam peng lam pawl hi aa hlat lo. A nai tete lawng khi si cang i zeitluk dah ṭih a nun i mipi kan him la lo timi kha tuzan ah langhter ka duhmi le chim kaa timmi si. Le zei si poah ah tuzan kan ruah dingmi hi biapi mi si caah nan siarem ko ahcun midang ka hawile nih thawngpang theih ve hna seh, hngal ve hna seh nan ti ahcun nan Facebook or nan page te pawl ah khan share tung ra tuah piak cio ding khan tuzan ah The Chinland Information nih sawm zong ka van i duh chin hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah. Cu ve bantukin atu lio tlaikhi kong he pehtlai in live chung zong in ka chim cang. Cun media tampi zong nih an ṭial. Cun kan pu le CNFLA spokesperson Pu Ṭhat zong nih kha Chinlung media chim cang ko nain a fiang lomi kha tampi an um rih. Cucu zeidah a si ti ahcun cheukhat nih nang ka chawn ṭhan. Kan pa hi. Tahchunhnak ah nufa lawng kan um. Kan pa te lawng khi si, kan fa lang kum tling lo, kan pa nih a kan cawm. Zeitindah a si lai, ralkap ah lut tlaih an si lai maw? Cun kan naupa hna CDF a ṭuan. Nan khua i nan khua in cu vialte cu ralkap lut ding kan ti ti te hna kha thawngpang van um i keimah ka chawnh tete zong an um. A ka hal te zong an um i ka lehmi hna cu kan pule nih mipi sinah thawng an thanh ning le an chim ning te lawng kha keimah zong ka leh khawhmi hna a si. Le mah kong he khan Mah kong he pehtlai zong kha tizan fianternak ka tuah lai. Salai Ṭial le CC le CB lawng nih ralhrang hi kan tei hnga maw? Tei tuk la. CC le CB ṭha te fon sila kan tei tuk lai. Na bia han dik cu ruah awk ngaingai a si. CB thazaang hi a tam ve. A cak ve ko. Nai atu hi CC le CB hi kum li chung ti ko selaw kum thum chung kan ti lai maw kum li chung rak i hmuh thiamnak rak i hmuh thiam lonak le i theihthiam lonak khi CC le CB karlak ah khin ra um hlah sehlaw atu hi a tang cem ah kei ka hmuh ni ah cun Hakha si lai tin ka ruah. A tang cem ah Hakha si lai tiah ka ruah. A ruang cu CC le CB buainak ah hin CC lei in siseh CB lei in siseh meithal kuan tam tuk a zuang sac ralhrang kahnak ding. Mah le mah rak i kahnak, mah le mah rak buainak ah maw. Cu ve bantuk in CC le CB i rak i hmu thiam lonak ruangah CC ralkap sinah seh CB ralkap zong nunnak liammi zong rak um i hliamtuar zong an um. Cu lawng si loin CB atu ah cun si ti lo maw? CB le CC kong hin thawngpang thar um. Asinain ka langhter la lo tuzan cu chim dang chim ding dang um caah khan. Cu cu thawngpang thar cu CC le CB kong he pehtlai thawngpang thar cu thawngpang chia si lo thawngpang tha thawngpang ṭha si. Tuzan ah ka chim lo kha kong kha cu a dang chim ding ka ngai caah khan. Lai tlawmpal highline phun ka van chim duhmi cu CC le CB he tuan tein dothlennak thawkka tein khan ra dirṭi dih hna sehlaw Chinram ah hin tahchunhnak ah CC le CB um lo in tahchunhnak ah CB chung dihlak ah maw or CC chung dihlak ah khin pakhat te ah khin um dih hna sehlaw SSC ralhrang keimah ka hmuh ning ah a tang cem ah Hakha lawng tang lai ti ka ruah. Asinain minung an si ve i khattelei ah lawng i hmuh thiam lonak le i theihthiam lonak tete a rum ruangah CB zong nih an hman lo dingmi meithal kuan tam tuk CC sinah an hman i CC zong nih an hman lo dingmi meithal kuan tam tuk CB sinah an hman ve. Cu ve bantukin hriamnam lawng si loin minung lei kam zong i ralkap lei zong i nunnak liam tete zong an um, hliamtuar tete zong an um. Cun Ral kan do lai ti tikah CB nih keimah hmunhma a ti, CC nih keimah hmunhma ti ti thil kha um tikah tahchunhnak ah tahchunhnak ti tikah duhning kha thil a kal kho lo. Duhning thil kal kal kho lo i CC nih tutan ah caka hin ka kal ah tiah CB nih ka nei a si. Tahchunhnak ah. Le tahchunhnak ah CB nih Thantlang kan kal ah ti na si CC nih a duh hna dak maw? Ka ka thei lo. An ti bal lo i. Nai Falam kha CC nih kan rak kal ah an ti lio kha CNDF nih an ra duh lo. CB chungtel nih an duh lo. Cu ve bantuk Matupi ka zong ah khan CC nih an rak thawk ko nain CB le AA nih khan an rak kham ve hna. Le kha a liam cia mi si mu a thar in bia ka chuah mi si lo i fuatnak ding ka chim mi si lo na ka hal ca kha ka van hrifiah mi si. Ka zon thong kan chim dingmi chung kan luh hlan ah tuzan cu nan comment tete kan lem sa hna lai mu. Ruth Nunnem Nunnem Amen Ruth Nunmen Amen. Okay. Let me see your comment. Hramhram i mi an tlaimi hna hi a dik kho a dik ko na na ruat ve ma bro? Na question halmi hi minung lei kam in cun phih a har bak mi si. Asinain keimah ka hmun in a ka hal caah Chinland Council huap in a ka hal lo i cun Chinland Council huap in bia chim ding zong khi keimah pakhat ka ngei lo. Nain keimah ka hmun in a ka hal caah ka hmun in te kan let ko lai i. Atutan mi nawn tlaimi kong he pehtlai in a kei cu ka cohlan. Ka cohlan ti tikah a tlai zia tu a um i a som zia tu a um timi in khin kal si law. Mah kong kha van lut colh ko selaw tuchun ah mi mi cheukhat zong nih nang ka chawn ko caah khan hei lut ko selaw. Cheukhat zong nih an ka chawn bantukin atutan CC nih ralkap thazaang ṭhawnter dingah mino an lakmi kong he pehtlai in kei cu ka cohlan ko. Le Khat atu tiang ah cu thawngpang ca he um lo i CC nih khin mino mino khi va, va tlai ko hna seh, va rawt ko hna seh. Chungkhar ah a dam komi nusal ṭha pasal ṭha kan ti la maw? Asilole cawm cawmtu nu le pa cawmtu dang a ngei komi or tahchunhnak ah umpitu a ngei komi chungin minung ralkap tlak ding le ram ca i pe ding in an aumi hna le an sawmmi hna cu kei cu ka pom ko. Asina belte in tahchunhnak ah nu nu nuva lawng hna an si nuva lawng hna an si i an nupi le fale an pale nih cawm an herh ruang i an pale tiang hna an tlei ah khin cun kei nih cu khatiang ka pom ve lo. A herh ah tiin ka ruat lem lo. A ruang cu tahchunhnak ah cheukhat nih nan chim tawnmi cu kha ralkap ah lut dih sila ka nu le ka pa hin cawmtu an ngei lo le an ka cawmpiak la maw timi a kan halmi tete zong nan um. A ka halmi zong nan um, keimah ka halmi zong a dang zong nan hal cio lai tiah ka ruah. Le khatiang khatiang ka cu nu le pa cawmtu ngei lo tiang i a ummi fanu fapa tiang va tlai ka cu khatalei cu ka dodal ve ko. Ka cohlan ve lo. Asinain nu le pa cawmtu an ngei ko bu i nu le pa zohkhentu an ngei an ngei ko bu in ralkap ah lu ding an va sawm hna i an kalpi mi hna kha cu kan ṭuan ciomi a si ko i a dang zong nih an ṭuan ciomi si ko caah ram ca si lo maw, miphun ca si lo maw, chungkhar ca si lo maw tiin ka cohlan ko timi kha keimah le kam in ka van ti khom si law. Phone call ral a tleu ṭha la. Le atu na na ka lehmi kong he pehtlai in ka van chim duhnak khan na theithiam ko lai tiah ka ruah ruat nun nun men amen. Mino kip zei ka ti la mino mino kip tlaih ti tikah chungkhar cawmtu a ngei lomi tiang or chungkhar ah pakhat te lawng an ngei i tahchunhnak ah a nu le pa zohkhentu ding ah an chiam vemi a si i an tlaih ah khan cun khatalei cu ka cohlang ve lo. Asinain zohkhentu an ngei ko i fanu hna pahnih hna an ngei maw, fanu hna pathum hna an ngei i kha chung i amah te lu duh loin a dang le ṭuan ko hna seh ti an chungle nih an sen hna lo kha cu khatalei cu an chungle pal zong ka ruat ko. Le atu he CNFA le CC ralkap chung i CDF le CNA nih an tlaihmi hna kong he pehtlai in khatalei ahcun mawchiat thluh awk cu an ṭha ve lo. Zei ruang dah ti ahcun anmah CNFA le CDF nih ralkap an herh lo cu. Ralkap a herhmi cu Chinram le Chin mipi nih kan herhmi si. Chinram le Chin mipi nih kan herh caah khan an tlaihmi hna le an sawmmi hna a si timi ka chim ka van duh i. Le tuchun nang ka chawnmi kong he pehtlai in private in ka cu fiangtong cu kan ti hna lo i. Anmah Pu That bia chim dan in le atu CC lei order an chuah ning khan cun chungkhar pakhat ah CDF a lut cang a lut cangmi an chungkhar ah CDF pakhat maw CNA pakhat maw a um cang ahcun a dang tlai ti lo khakha si pakhatnak. Pahnihnak ah CDF a lu cang ko nain ram ca maw a nunnak a pek damlonak pakhat khat ruangah maw CDF chungah maw CNA chungah maw micazin min list a min a um cangmi kha cu a thi cang zongah zeiti um zong a dam lo zongah kha cu chungkhar dang tlaih a si ti lo timi kha amah CC lei zong CC lei nih order an chuahmi chungah khan a telmi in Pu That nih kha chim. Le khatiang kha khatiang kha cu an tlaih hna lo ting keimah le ka ka ruat. Asinain nan chungkhar ah fanu fapa kumtling nan ngei ko i a pa hna he um ko, a nu hna he um ko, a nu le pa hna an hei dam ko ah khan cu kha cu an tlai khomi men mi si ting ka ruah i kha kong he pehtlai in keimah nih tlaihnak nawl nan ngei ngei lo timi kha CC lei chim khomi ka ngei hna lo. Le tuchun nang ka chawn ning khan cun kan pa he kan pa he kan pa le keimah lawng kan um kan fa kumtling an si lo. Cun kan naupa te hna hi CDF chung a lut cang le kan khua le mino an um ṭung lo. Zeitin mino nan khua i mino cu vialte cu lut ding ah kan ti ṭung le zeitin dah si lai a kan tlai ko lai maw kan pa hna an tlai sual lai maw tim tete hna kha bia a ka halmi nan um caah khatiang kha cu an tuah lai lo. Chinland Council pi zong mihrut an si lo, mimolh an si lo. CNF zong mimolh an si lo i mihrut an si lo. CDF zong mimolh an si lo, mihrut an si lo. Khua an ruat ko. Thil ṭha tein nan khua cio ah an zau an zau cang i a ka khua hi mino hi vialte an um. Hi hna chungkhar ah hin mino hi vialte an ngei. Hi hna chungkhar ah hin nusal pasal Hin tluk han ngei hi nak khua chung hin cu hi nak khua hin cu mino hin lak piak ding an si ko timi ṭha te an tuak hnu i an kalpi mi kha si. Direct an kalpi mi si loin nan khua cio ah nan khua cio mino zeidah um timi ṭha tein study an tuah i lela yin tuah dih hnu ah hin bantuk order hi an chuah mi si ti zong kha tu ah chim chih ka van duh mi a si. Le mah kong he pehtlai in thaizing kip nili ni ah khin Chinlo media ka ṭhu te lai i kha zong kha fiang deuh tein chim khawh zong ka van zuam ve te lai. A dang nih an chim lo sual ah kha cu keimah ka theih khawh tawk le ka hngalh khawh tawk timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. Le atu lio mino tampi cu khi ka hawi le kom pawl he kan i chawn le khatte le cu kan i chawk ngai. Zeiruang dah kan i chawh ti tikah an khua ti pawl ka tlawn ah khin tlawmpal an van kai pah ah khin an pah ngai hna. An pah ngai hna i an awkhua ka an khual ka tlawn ah ka cu ka kalnak poah ah lihchim lo tein an ka dawt ngai mino tete upa pi si hna seh. The Chinland Formation kan khua a ngam in in tong hna seh in ti hna seh. Kan khua cakei ai timi pawl kan hawile cheu kha cu khakam nan um ka ti hna le ramtang ah kan zam. A ka tipi te an tam ngai. Cun Mizoram ka phan cang, cucu ka phan cang. Ah, Malaysia ka phan a timi tete tampi an um. Le chim ka duhmi cu an ra pa an ra pa bantuk in kum lio an pa bantuk in atu lio hrawnghrang ralkap luh ding in thawngpang tlaihkhihnak thawngpang van theih tikah a zammi tete lai thup in tete kha an van tam ngai le keimah nih cun zeiti ti awk zong ka thei hna lo tinak zong ka thei hna lo le Khatalei ruah cun ni zong chuak pah. Salai Francis Mang CNA nih Hakha mino 90 leng an tlaih hna timi kha a dikmi a si maw? Salai Francis Mang na ka halmi bia hi let awk a ṭha rih lomi thawng a si. A ruang cu a ruang um caah a si i na ka theithiam rih lai tiin ka ruah. An tlaih hna maw tlaih hna lo timi kong ah kan leh kho rih lo. A ruang cu thil thil a pheng ah thil dang um caah khan zangfate mah na bia halnak hin tutan cu kan leh kho rih lo. Caan tu van hngak rih law tlawmpal online chung tete ah caan ṭial pa hin kong hi maw a van lang pah. Na theih maw tiah cu ka theih, na theih lo maw tiah cu ka theih lo. Le chim duhmi cu let awk a ṭha rih lo timi kha ka van chim duh i a dang kong hna let ding hal ding hna um ahcun kan leh khawm si ahcun van ṭial ṭhan u law comment tete ah ka theihmi le ka hngalhmi cu chim khawh le leh khawh kan zuam hna lai. Hakha si Hakha khua chung ah an tlaih hna timi kha a dik in dik lo timi cu tlai duh tu ah i let kho le i than kho si te selaw tiin ka duh ko. Cun mah kong he pehtlai in keimah le ka min te khi private page in van chim ka ai duh lo i ka lei CNFA lei si hna seh CDF lei si hna seh hruaitu an um ko caah khan a si khawh ahcun Chin Chinlung media ah ka chim cang bak kha US lei ram thumnak lei in cun ni thum ni si lai US in cun ni thum ni si lai i ka lei kanmah Kawlram lei in cun ni li ni Tuesday khi si lai i ka tiang kha ra ṭhu ve te ung law ka khin keimah keimah nai a cung pi a ummi le thil theimi le chimnak nawl ngeimi a dang an ra ṭhu te lai keimah kan ṭhu ṭi te lai i amah tu hna hal khawh rak zuam te um timi kha chim ka van i duhmi si. Thaizing kip ah hal khawh si te ko lai comment ah Chinlo media ra ṭhu ve te um timi kha chim ka van i duh hna. Le tlaikhi kong he pehtlai nan lung zong nan lung zong a fak nan lungre a thei. Kei le kam cu ka theithiam tuk nan maw bak lo. Minung ṭibu tein ralram ca rianṭuan i kalpi cu a fawi ve lo. Chungkhar sinah nuam te a um komi ramtang ah ral va tuk ding le ramtang ah meithal va tlaih ding cu a fawimi thil a si lo. Asinain kan ram nih a herh ve cang caah kan pu le nih an kalpimi si le zeipaoh kam hning karlak ah i theithiamnak le hmuzia tu thiam hna usih ti ka chim ka van duh. Alright. Ka le a pahnihnak ah Falam peng SAC ralhrang khi Falam a lut hna sala CNO CNDF khi khika dan um lai timi kong hai pehtlai in kan chim hna la. Online song linsa ngaimi Thantlang peng Dawn khua i pa fa hna Pa fa hna pahnih CDF Thantlang CDF Thantlang ralkap nih buainak an ser timi kong he pehtlai in khan tlawmpal halain phun in ka van chim lai i CDF Thantlang lei zong nih a ruahzia an ka thiam lai. Cun mipi lei zong nih a ruahzia an ka thiam lai i cu Dawn khua lei ummi mipi zong nih a ruahzia an ka thiam lai timi kha hmasa bia nawl hmasa hna ka van i duh hna seh. Mah kong kha keimah nih chim cu kaa tim lo nain online chung kha van linsa tuk i a van linsa mi kong he pehtlai online chungah khan cun CDF Thantlang nih an phone kha an den piak dih hna ti tiang kha online chungah lang. Le an phone kha CDF Thantlang nih an den piak taktak hna maw den piak taktak hna lo timi kha tuzan ah The Chinland Information nih fianternak ka tuah lai. Thantlang peng Zanak tlang Zanak tlang khua Dawn khua i thil a cangmi CDF Thantlang nih pa fa hna zeikatila i umnak inn ah buainak an ser timi kong he pehtlai in thawngpang kha cu a dik nain thawngpang a dik bantukin a chungah thil a cangmi kha keimah nih ṭha tein ka hlat hnuah mipi sinah tlawmpal fianternak ka tuah lai. Tam cu ka chim lai lo. Atu hi Dawn khua i thil a cangmi kha Pa fa hna timi kha chumte chum chumte chumte pa an ti. A fapa kha chumte si i atu a pa hi taksa lei leiphiat kan ti la maw ka holh in cu a zeng pah hrawnghrang khi hrawng Lai holh khi ka har ngai. A zeng pah lai he's not perfect kan ti la cu a tling lo. A tling lo ti tikah taksa lei in chambaunak a ngei. Le taksa lei in chambaunak ngei nih an ni he an khua Tamu myo Tamu myo ne an si. Tamu myo ne in Thantlang peng Zanak tlang khua ah a rak i dormi le ral a rak zammi an si i Mizo holh a hmangmi an si. Kawl holh le Mizo holh lawng hmangmi an si i annih hi Lai holh hin ṭha ṭhi in an thiam lo. Le Tamu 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 myo ne in Dawn Dawn Thantlang Thantlang peng Zanak thluang Dawn khua an umnak hi kum li hrawng si cang. Kum li hrawng si cang i mah kum li hrawng an umnak an umnak ah khin mipi nih zohkhenh chom a haumi pa fa khi an si. Mah thawngpang hin keimah nih nan mit in na hmu maw thil a can lio ah rak ka ti lo ka hmu lo. A sia te an khua te na kal maw rak ka ti lo ka kal lo. A sia te a sia te atu tan thawngpang na chimmi zeitindah na theih timi kha nang kha na thinlung halnak um men lai. Le atu thawngpang ka chimmi Thantlang CDF le Dawn khua i pa fa hna karlak i a cangmi thawngpang nan sinah ka langhtermi hi tuzing tuzing March ni 17 zing ah ka lei Dawn lei i rian ngeitu upa ka chawn hna. Sangau lei pehtlaihnak ka tuah hna i an phone number ka hal hna i Sangau in Dawn lei Dawn lei phone number an ka pek. Le Dawn khua phone number an ka pek i Dawn khua ummi upa ka ti la cu upa lungfim pakhat he kan i chawn i amah nih a ka chim ning tein cu Thantlang CDF he biachia cang hlah sehlaw ralram ah a ke pakhat a tlau ve a bul ve mi si. Ralram ah a ke pakhat a bul ve i raltuknak a ke pakhat a bul ve i ke lo um ke lo i a ke pakhat um ti lo. A ke pakhat um ti lo i ke tu bun in khua a sa ve mi le a nung mi si. Ramcang ah ramca a ke pakhat a pek cang. Le ani kha cu hlan ah ramca ah a ke cu hlan cu hlan ro umnak cu Lungler Lungler kai ah khin duty ar cia tawn an ti. Lungler kai ah khan duty ar cia tawn i a ke tikhan a van khawn tikah khan a dam lo tikah a ke hna van bul tikah ke tu he lo um tikah a dang tu in an chawn i ka lei Lungler lei Dawn lei ah maw Lungler lei ah thil lak ah kal a thil pawl a lak thlu lomi um a lak thlu lomi a um i a va lak i a va lak tikah mah chumte le a pa pa fa hna an rak umnak inn kha ka lei amah le CDF headquarter phun khi si ve. Le mah headquarter phun ah kha ramtang ram khi ram pong ram lei pong khi si. Ka cun a chumte le a pa kha an rak um ve. Chumte le pa an rak an ra ṭhumnak le an umnak hmun si ve. Le chumte le pa he nikhan ni ninga ning tiang Tio ah rianṭuan an kal. A fapa kha pa nih a kalpi tawn. A fapa kha pa an kalpi tawn le ramlak ah an va um i rian an va ṭuan i zarhteni caan pawl ah khin an ra tlung tawn tiang ka chimh. An ra tlung tawn i zeiruang dah an tlun ti ahcun a fapa khi Sunday school kai a duh. Cun a pa zong cu zarhpi ni ah pumh a duh caah zarhteni an ra tlung tawn i ka cu na din. Le mah na din zan le atutan buainak Chumte le pa le CDF Thantlang pa karlak buainak caanmi hi an hmu ciami minung an si lo i a thei ciami minung an si lo. A rak i hmu bal lomi le a rak i thei bal lomi minung ralkap pakhat le civil pakhat mipi lei pakhat a si. Le mah Chumte le pa an rak tlun tikah an umnak le CDF Thantlang an rak um pa a umnak kha a rak i khat. A rak i khat i Chumte a pa kha ka Tamu myo ne lei cu nan thei batu Lai holh an hmang huaha lo i Kawl holh le Mizo holh deuh a si. Le CDF Thantlang pa nih khan Laiholh a chawn i Mizo Chumte pa nih khan a thei ko nain khan Mizo holh a leh. Le an hawl khan a theithiam lo. An a theithiam lo i Chumte CDF Thantlang pa nih khan tangka va hal dawh a si. Kalay hruaitu nih an ka chim na nih. Tangka va hal dawh a si i mah tangka hal tikah Chumte pa nih khan ka ngei lo ee kannih zong hlawhfa tein rianṭuanmi kan si tiin khan an ti i a ti i Tekhan pakhat le pakhat biamvan na rua an hmu thiam rua lo. Le an hmu thiam rua lo i an nam lulak. An nam la an tlaih an te an tlaih i tikhan tlai ti tikah CDF Thantlang lei nih khan maw an nam hmasa chum te pa in dan nam tim cu ka thei ve lo. Khatiang ka cang ka chim lo. Amah le mah kha tikhi an nam nak an tlai nak ah khan chum te pa kha a phone a tlak a thlak. An nan tikhan a tlai na ve nak khan a phone a thlak i a phone kha a thlak nak ah a kuai ti khi si. A kuai i a thlalang dip lo a kuai i a rawk. Le online chuan lang ning khan cun CDF Thantlang pa nih a phone CDF Thantlang nih a phone vialte an phone pawl chum te la pa a phone an phone an din piak dih hna tin khan online chawn ca an ṭial i an langhter. Asinain keimah nih thong ka hlat ve ti i ka lei dawn lei i upa hruaitu hna nih an ka chim ning cun an a tlai le nak le an a namnak ah a phone ka ca rawk mi si ti kha si. Lai Thantlang CDF pa cu zeiti sin zongah ralkap pakhat nih civilian cungah civilian he buainak a ser tikah mipi lei kha an pal kho ti lo ai. An pal kho ti lo i Thantlang CDF pa tu cu thonginn ah an chiah. Le zeidah chim ka duh ti ahcun online chung a langmi a dang thawngpang kha cu a dik ko nain CDF Thantlang pa nih a phone a den piak dih, a khuai piak dih timi belte kha cu a dik lo timi kha tuzan ah keimah le kam in dawn lei ka chawn hna i thawngpang ka pek ning tein le ka thei ning si. Ka li le li lo cu anmah dawn lei ummi nih atu The Chinland Information ka bia zong hi an ngei ko lai. Ka chawn hna The Chinland Information ka si le nan khua thil a cangmi te kha thei ka van duh le cucu theih awk ṭha maw chim awk hna ka ṭha maw online chung lisa tuk cang ṭung le ka van ti hna an ka timi cu ṭha e an ka ti ṭha te an ka chim ve an ka chim ve kha nanmah theipinak i online chung hi thil sining ka langhter lai i nan chim min te ka kalpi lai keimah le kam in zeihmah chapmi ka ngei la lo cucaah a ṭha nan ti ko maw ka ti le a ṭha ka ti amah khun pio nan ka chim mi si le mah lio ah khan CDF CDF dang zong nih khan an hmu lem rua hna lo an hnu tu ah khan mah bantuk thil um tikah khan amah zan ah zan ah tlanglei hruaitu pakhat dawn lei a tuan lio si ve i amah tu kha va kal i amah tu nih khan an no lo paw chim hna i CDF pa cu thong an thlak ti kha si. Le chim ka van duhmi cu a phone a den piak dih timi belte kha cu a dik lo. A dang thil kha cu a dik ko. Online chung a lang bantuk kha a dik ko ka ti. Asinain a phone a din piak dih le an khuai piak dih timi an khuai piak dih timi kha a dik lo mi si. Khuai timi ah khan plural si cang mira holh in cun. Atu thil a cangmi cu singular si. One by one in thil a cangmi si. Lai chim ka duhmi cu a phone kha a khuai Thantlang CDF pa nih a khuai piak dihmi si loin amah tein a thlak i amah tein a thlak tikah an a tlai an a vei na na namnak ah khan phone kha tlak i a kuaimi si. Le mah a kuaimi phone tu kha cu Thantlang CDF lei ṭuanvo ngeitu hna nih sakhaw chung Thantlang CDF ṭuanvo ngeitu hna nih a sakhaw chung in a ran khawhnak in nizan in khan kal cang phone ka cawkpiak i a phone ka pek ṭhan ti an timh. Le atu tiang caan cawkpiak lo i atu tiang caan cawkpiak rih lo i zakatila an pe rih lo. Zeiruang dah an cawkpiak lo i an pek lo ti ahcun amah Thantlang CDF amah Thantlang CDF hruaitu cu an inn ah cun an va kal ko nain Chumte chumte le chumte chumte le a pa cu ramtang ah rianṭuan ah an kal ṭhan cang i an um lo caah tutiang cu tuzing tiang kha cu phone an cawkpiak kho hna lo i tuzing tuzing tiang kha cu phone zong an pe kho hna lo timi kha thawngpang ka theih khawh tuk le ka hngal tuk mipi sinah ka van thanh khawhmi a si. Mah kong he pehtlai in Thantlang CDF ṭannak ka ngei lo. Mipi le zong kha ṭannak ka ngei lo. Keimah nih cun an pal ka ti fawn hna lo. Thantlang CDF zong an pal ka ti lo i mipi le zong nan pal ka ti lo. Keimah nih tuzaan ah mipi sinah ka thanh duhmi cu Thantlang CDF pa le atu Pu Chumte pa karlak i a cangmi thil kong he pehtlai in mipi sinah tuzaan ah fianternak ka van tuahmi kha si timi kha tuzaan ah van chim ka duhmi a si i mipi zong nan fiang ko lai tiah ka ruah. Cu ve bantuk in ralkap a hlei in CDF CNA nih cun hrial kho chung hrial mipi he buaibainak siam le mipi he mipi harnak pek kan ti la maw or mipi he a her lo ka tinak si lo a hernak ka ti a her lo ka tinak tahchun ah tutan thil cang mi hna cu a dawmi thil si lo cu ralkap ca cun a dawmi thil si lo tangka lulak i hal ruang hna i mah bantuk mipi cungah thil va tuah ve zong kha a dawmi thil si lo le a dang kha cu an atu an buainak bik cu zeidang si loin tangka i halnak ruang le a pahnihnak ah hawl an theithiam lo an hawl an theithiam lo ruangah pakhat nih Hakha Lai holh a holh Hakha holh a holh pakhat nih Mizo holh a chawn tikah khan zei ka ti la pakhat le pakhat na theithiam lo ruangah te khan i nam khi a si. An pahnih kha phun a ruat thlang law biachia ruat thlang law an pahnih kha tlamtling ti lomi kan ti ko la cu ka kan atu kan naupa Thantlang CDF zong cu ralram ah a ke pakhat a bul cangmi si. Cun ka chumte pa zong cu lephiat phu nih a um ve mi si. Rian khi a ṭuan kho fangfang te khi si. Midang tu a ṭuan khomi si lo timi zong kha chimchih ka van duh. Zei si poah ah hmailei ah ralkap zong nih hi bantuk thil tete in cu hrial khawh i zuam hna usih law a hlei in Mizo an siah, Mirang an siah, Kala an siah Chinram chungah a rak kan tlawngmi hin cu a si khawh ahcun buaibainak chuahpi le kan Chinmi an siah, kan Kawlram mi an siah civil minung mipi he buainak chuak kha cu hrial khawh chung i hrial i zuam hna usih timi zong kha tuzan ah The Chinland Information nih van chim chih le van langhter chih ka duhmi a si. Mah ka chimmi ruangah khan tutan thil kong he pehtlai ka chimmi ruangah Thantlang CDF lei zong nih phundang dang ka ruat lai ka zum lo. Cu Dawn lei zong nih mipi phundang dang ka ruat lai ka zum lo. Cun mipi zong nih phundang dang ka ruat lai ka zum lo. The Chinland Information nih ka ka si khawh tawk in phone ka chawn hna i ka hlat hna i ka theih khawhmi le ka hngalh khawhmi te kha nan sinah ka phuanmi le ka chimmi a si. Anmah Dawn lei zong nih na bia lawng kan rak ngei le kan hmu bal lo le ti tiang hna ka ti chim duhmi cu amah zong nih na bia ka ngai peng an ti ko i ka bia zong ka chimmi an ngai ko lai tiah ka ruah i ka si khawh tawk le ka theih khawh tawk kha tuzan ah hrifian ah ka van tuah timi kha mipi sinah chim ka van duhmi a si. Okay. Nan nan comment tete van zoh ta ning law hermi si ma? An hnin an hnin thla 15 ah khan thla ni 15 an ti duhnak sala March ni 15 ah khan Hakha ah kan kan naupa an tlaih ve. A kut zong ṭha lo a ṭha lo. Inn ah rawlchuan le thilsuk hmanh an sian lomi a kan tlaihpiak an nawl leng ko hna nain ziah an kan kal an kalpi chih an thla duh lo. Ka zawn ah ka halmi te kha hal awk ah ngai thil si. Nan naupa a kut a ṭha lomi CNA an si CDF nih an tlaih ahcun tlai cang seh. Nain Tlai kha cu cunglei nih order an pekmi hna si CNA an si ah CDF an si ah tlai kha an rian si. Amah theng kha va tlai ti si lo i an tlai khomi khan tlai hna lai i tikhan thana chaw ah headquarter an phanpi hna lai i medical check up an tuah rih hna lai. Nan fapa kha a dam lo taktak ko i a kut hna a ṭha lo taktak i a taksa a dam lo nak um ahcun atu lio cun Hakha peng Thantlang peng le Hakha ti pawl ahcun mino kan dam lo kan zaw tim lawng ten si cu a dammi le a dammi can um ve lo cu le hong dah zaw taktak hong dah dam lo taktak timi kha kalay CNA sia CDF an sia medical medical team a ngei si doctor ṭha ṭha zong an ngei si si le in ṭha ṭha zong an ngei hna i x-ray zong an tuah hna lai dapong damhan zong an zai hna lai ṭha tein an ru chungah buainak an ngei maw an kut chungah an ke chungah an tak chungah an lu chungah buaibainak an ngei maw damlonak an ngei maw timi ṭha tein an check hna lai ah hin cu ramcar rianṭuan ding a si kho lo a dam lomi si an ti ahcun nanmah nih va dawn hau lo tein an thawng na thanh hna lai i kha Hakha lei nan chungkhat Thantlang lei nan chungkhat maw hong ti dan si pehtlaihnak kan i tuahpiak lai nang cu ramcar rianṭuan kho ding si lo na kuke ah dam lo nak na ngei an ti lai an thlah ṭhan te ko lai ka cu an tlai cangmi ka cu check up medical check up an tuah hna lai i a dam lo nak kong he pehtlai in buainak a ngeih ah khan cun an thla lai i na inn ah a van tlung ṭhan te lai i rawl chuan zong rawl zong ra chumter te hlah law thil zong ra sukter te hlah timi zong kha van chim si ka duhmi a si. Victoria camp an phan a phan phat lai i Victoria camp ah maw sila Hakha CDF headquarter ah maw Thantlang CDF headquarter ah maw ka thei lo khika dang kalpi timi ka thei lo asinain check check up an tuah lai i taksa dam lo nak ma ahcun an thla ṭhan ko lai timi kha chim ka van duh na lungre thei duh hlah timi kha chim ka van duh. Falam ah ralhrang lut sual hna sehlaw a fiang mi cu zei pakhat ah Falam inn khi an khang dih lai i an rawk dih lai. Falam inn le Falam khi cu an khang aw anmah umnak ding pawl kha an sersiam lai i a dang pawl cu an phom te ko lai. Ruth Nun Men Amen Bro cheukhat hruaitu upa cu ramdang lei bawmnak tam deuh ah tam deuh an fir an ti te an ti te dik maw? Mah kong bak kha cu ka thei ve bak lo. A ruang cu The Chinland Information nih he Chinland Council he pehtlai in siseh, CB he pehtlai in siseh, ZR he pehtlai in siseh, Chinram ah hriamtlai or council or a dirmi le hriamtlai phu dirmi he pehtlai in an tangka fang kha zong keimah nih khin zei ka ti la ka ei bal ve lo. Cun ka hmu bal ve lo. Tangka luchuak zong kha ka hmuh piak hna lo i mah kong he pe tangka kong kha cu CC lei he pehtlai in zeihmanh theihmi ka ngei lo. Na ka hal ca khai lo. Mm. Le nan thei lomi le hngal nan dum rak ka hal ko law le awk ṭhami le chim awk ṭhami le ka theimi si ahcun ka le kho lang kan chim hna lai. A si ahcun thawngdang kan van lut chung hna lai le te zei si poah ah bia halnak tete ma cu rak ṭial pa lamang ko law voi dang ah hin nan bia halnak kan le tuk hna law tuzaan kan le pa te ko hna lai. Falam ah ralhrang lu sual hna sehlaw CNO CNDF kan unau pawl hin umnak an ngei hna maw? Ti le PDF Zoland tah harnak an tong hna maw timi kha tuzaan ah kan chim hna lai, kan langhter lai. A bia te ka vun la ta ko la. Na Thang khuali khuapi Thantlang khua chungah uico pawl an um ti maw? An um, zanhning leng an um. Thantlang khua chungah sac ralhrang an tam rih. Khate ka si. Ala Falam khua chungah sac ralhrang lut hna selaw Falam peng Falam peng lam khi him Kale lam um a him hna maw? Tidim lam a him hna maw? Cun Zolan ca khi harnak a chuak kho maw timi le cun CC chungtel tampi si hna seh a hlei in CNDF caah hin harnak an tong hna maw tong lo timi kha tuzaan ah ka van chim lai i CNDF lawng si loin CC lawng si loin mipi CC chung mipi nan si ah cun CNDF chung mipi nan si ah cun Zolan chung mipi nan si ah thil sining kan zoh lai. Cun le thlanglei Kalaymyo ummi sizung in a rak i piami ti Rikhuadar sizung ah rak i piami cun le Mizoram le kal a duhmi tampi le Mizoram lei Kalaymyo le kal a duhmi caah khan lam tampi a pit khomi a si timi kha tuzaan ah a tlangtar phun chia ka van duh. Le atu lio ah CNA, CB, CB le CC kong cu thawngpang ṭha um ko nain kan chim rih hna lo. CB chungtel lawng kha ka chim rih lai. CB chungtel CNO CNDF le Zoland bawm in CC CC nih Falam peng ah thlali leng sac ralhrang kham cang. An kham cang i zei bantuk kong kan ṭial zongah online chung kan chim zongah nan Thantlang khi va kap ung ca nan Hakha khi va kap ung ca tiin Online chung comment ṭhalo tete a ṭialmi le a vuivaimi le a au khomi nan tam tuk ni hi. The Chin Information nih hin ka zoh peng. A dang an post mi a siseh keimah ka ṭialmi le ka post mi ah le ka chimmi ah. Lai zeidah chim ka van duh tiah cun Falam peng khi sac ralhrang nih ka pho selaw. Hakha le ti Falam karlak lam a pit dih lai. Hakha le Falam karlak lam a pit lawng si lo i Thantlang peng mipi cheukhat Thantlang in Khuahrin tlang lei ah ummi tampi khi nan lam a pit lai. Cu ve bantukin Thantlang Hakha in Rikhuadar, Tio, Atu Hualngo ram area chungah sizungpi ah a ra tawnmi mipi nan dihlak caah lam a pit lai. Duhpoah nan chok ngam ti lai lo. A pit la ti tikah Hualngo ram le Hakha Thantlang Kala lam vialte khi pit cu a pit thlu lo lai lo nain a ciat cang lai. Cu hlan bantukin atu ahcun mipi ralkap nih lam vialte an ven dih caah duhpoah nan chuak nan lut. Asinain Falam peng sac ralhrang kan rak pho hna selaw kha vialte khi mipi ralkap nih ciat taktak in an ven cang lai. Mipi duhpoah in luchuak nga ti la lo. Nazi tahchunhnak ah zingka nazi paruk in zanlei nazi pathum paruk tiang hrawng luchuahnak nawl na pek hna tu lio ah tahchunhnak ah maw. Asinain Ralkap nih kan ralkap nih an cia ko lai, kei an song ko lai nain cu hlan ah nazi paruk tiang kalnak a ngahmi kha tu ah pali pathum tiang hrawng lawng a ngah lai. Kan dirhmun cucu a phan khomi si. Mipi ca zong Falam mipi ca zong nan him hlei lo. Kalaymyo khua chung in chaklei Mizoram le kal a duhmi Hualngo ram le rat a duhmi zong nan ca him hlei lo i Hualngo ram in Kalay le ṭum a duhmi ca zong a him hlei lo. Lam a pit. Khakha Laimi cheukhat kan si ah, Siano Sian media kan si ah, Siano Sian supporter kan si ah, nan Falam khi va kap Falam Falam peng khi ka hawi maw ti mi tete na um. Cun Falam khi chuah tak ko, Falam peng chuah tak ko. Thantlang va kap Hakha va kap Hakha le Thantlang hmanh lak kho lo. Falam ah zei nan kah. Thil pakhat kan chim hna lai. A dang ka chim hna. Falam ka hlan ah Falam peng SAC ralhrang kham hlan ah khin Thantlang kar ka tim si. A liam cia cang si ca kha ko sala. Asinain meithal kuan meithal par Thantlang khua chung le a huai cang nain rualo piin Kale le in SAC ralhrang a rak a rak a rak chuak. Falam ah SAC ralhrang lu ding in an rat caah Siandiap lawng nih kham khawhnak lam um ti lo. CB lawng nih kham khawhnak nawl um ti lo, lam um ti lo. Thlanglei AA pawl chaklei ah rak kai ah le thazaang 34, 30, 40 dah ti lo a dang AA thazaang um lo. A ruang cu Kale in Falam lei ah sac ralhrang rak kai lio tan kha Rakhan la ram ah sac ralhrang le Rohingya ralkap i ṭu in Rakhan ralkap an ṭhuat tak lio hna si ve. An buai taktak lio si. Hi Palewa Mindat Kanpetlet ti pawl mu Matupi pawl aa ummi sac ralhrang ah cun AA ralkap thazaang ṭha deuh pawl cu Rakhine nih a ram ah a auh ṭhan hna i ral a tukter hna. Lihchilo ah a tukter hna i a ummi cu ngakchia kumtling lo huaha le patar pawl khi CB pawl sinah thlanglei a chia hna. A chia hna i mah lio Falam i Falam lei ah sac ralhrang an rak kai lio ah khan AA ca zongah a ram ah buainak fak taktak fak taktak a kal lio si ve bantukin mah kha Rakhan ram zong sac ralhrang tam tuk an lut lio si ve cu. Rakhan nih chaklei ah bawm kho ti lo. CBD lak hmanh rak kai hna selaw Falam peng sac ralhrang cu an kham khawhnak ding lam um lo. AA tel loin CB chiannak ka chim duhnak selaw phun dang ka ruat hlang law. Mah lio hrawnghrang kha Bonakar atu CB chungtel le CB nih an bochan ngaimi Bonaka ralkap BNRA le PDF NUG ralkap PDF karlak ah buainak ai thawk ka hung si ve hoi. Buainak kha ai caw dih Kale khua chungah khan. Cu lawng si loin Kale ka baw Kale ka baw lam vialte kha ralkap thazaang van i chap dih tikah Kale ka baw vialte kha ralkap thazaang van i chap dih tikah Kale ka baw vialte ralkap thazaang van i chap vial tikah Chinland Council ralkap emergency Kale ka baw lei ah ṭum a hau cang. Ka be Kale ka baw lei ah Chinland Council ralkap an ṭum. An ṭum hna Kale ka baw ah sac ralhrang an phomh pah. An phomh cu mah lio ah Kale Kale in Falam peng ah sac ralhrang rak kai ve cang. Thantlang ah meithal meithal kuan mer awk ṭha ti lo. Kale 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 lei ah KKG si hna seh cu PDF pawl Chinland Council ralkap nih bawmh an hau i an ṭum. Cu ve bantukin CNO CNDF le Zoland pawl Chinland Council ralkap nih bawmh an an hau caah Falam peng an ṭum. Hmun hnih bak ah rawlo piin kahdohnak fak tuk a chuah caah Chinland Council ralkap nih hmun dang ah meithal a mermi ka si. Thil hi a chungah zeidah a um timi ṭha tein thei ta loin hngal ta loin chim ti zong si lo. Atu ah khin le tahchunhnak ah Falam peng sac ralhrang khi kaltak in Thantlang khi kap u si ti a si le a laklawh dih cang. Zeitindah laklawh ti ahcun Falam ah ummi sac ralhrang vialte kha an rak kai dih ṭhan lai. Khoika lei nan rak kai lai? Thantlang peng lam in an rak chuai cang lai. Thantlang peng lam an ra choi lai i an ra Falam an ra kai lai i Thantlang peng i Thantlang peng khuapi Thantlang peng khua pawl sac ralhrang an lut cang lai. Mipi nan um ngam ti lo. Zamnak khoika dah um ti lo. Atu ah Hualngo ram Puite area Rikhuadar lei khi minung an tum ti lo. Inn inn a tlok inn a hlang inn hlan ding a har tuk cang. Thantlang pei mipi khoika dah nan zam lai? Atu le le Than Hakha boruak a chia tuk fawn. Hakha le na lut ngam la maw? Khakha zeidah chim ka van duh ti ahcun Thantlang ka an hngal tuk ko. Ka chim bantuk in Chinland Council cu a herhnak poah ah meithal an merh. Emergency um sila emergency bak in an herh. CNDF nih ah CNDF kha Kalay in sac ralhrang an rak kai hrawnghrang an rak kai lai hrawnghrang kha CNDF le Hualngo ralkap le CNA karlak buainak a dih ka hrawnghrang si. E cu hlan ah Kalay Kalay lei ah Kalay lei ah CNDF pawl an zam dih i an zam dih hnu ah an rak kir. An Kalay ah sac ralhrang timtuahnak an hngal i sac ralhrang nih an nam lai ti an theih caah umnak hmunhma an ngei ve ti lo ti la cu Falam kir khawh ding in CC he chawnhbiaknak an ngei i Falam ah an rak kir hna. Le tu Falam peng ah cheukhat um i cheukhat te khan an um hna. Le an umnak ka cei hi langter duh hna ning law. Le chim ka duhmi cu thil hi A ruang um ruangah an tuah i a ruang um ruangah zeipaoh an kalpi a si timi kha tutan ah Chin mipi sinah chim le phuan ka van duhmi a si. Falam Hakha Thantlang kaan thei tuk ko. Kaan tim ve ko cu. Ya Falam ah Falam peng ah meithal an mer. Falam peng ah tu ah meithal CC ralkap nih khin phun a chiatnak rak ka lak piak hlah law CC hruaitu nan si ah CNDF nan si ah Zoland nan si ah thil sining kha ka mipi sinah ka fianter bia kha si. Atu ah khin Falam peng ah khin Chinland Council ralkap khi ra lut hna la selaw SAC ralhrang Falam khua chuan um dih cang lai. Falam peng khat cang lai. Falam peng zeihmanh him ti lo. Thantlang peng Falam he a nai deuhnak a him ti lo. Falam um khi an fawm lo cu. An ra kai lai. Tahchun ah Falam ah khin lut hna selaw Falam ah khin cheu thum ah cheukhat an um lai. Falam ah cheu thum ah cheukhat ralhrang an um lai. Cheu thum ah cheukhat Surbung airport ah um lai. A dang paoh khaka dah an um lai. Dusa tein Falam peng vialte hmunhma an lak dan an lak ṭhan dih lai. Dusa tein Thantlang khua chung lei ah ralkap thazaang an chap lai. Dusa tein Hakha peng ah sac ralhrang thazaang ai chap lai. Dusa tein Thantlang khua chung le Hakha khua chung sac ralhrang a lut lai. Falam peng ah an rak control nak cia an control cia mi vialte kha Falam an luh khawh ahcun an lut ṭhan nei ah nei ah yu an ti ṭhan ahcun ne ah kha possession an lak ṭhan dih lai i sakhan le camp te pawl le post sponsor ṭhan dih lai. Cu tikah Myo Aung Hlaing nih Naypyidaw in maw Kalaymyo maw vanlawng in maw helicopter in a rak a paw a rak thla hna lai a rak chia hna lai i dusa tete an rem lai i bunker te pawl an ser lai i tikhan mipi harnak kan tong ko lai. Falam zong nan him hlei lo, Thantlang peng cheu zong nan him hlei lo, Hakha peng cheu zong nan him hlei lo. Lam zong him lo, mipi zong nan him hlei lo. Le tuzaan ah CNO CNDF khoika dah Falam chungah khi sac ralhrang lut hna selaw an um hna timi kong he pehtlai i a khawngsing ka tar mi chung ka lut lai i a khawngsing te kha ka tar ruangah khan mipi lei nih rak ka theithiam u law chiatnak rak ka lak piak hlah u. Cun CNDF CNO lei zong nih chiatnak rak ka lak piak hlah u law ka chim duhmi cu zeidah a si ka point bik cu si ti ahcun atu ah CC he CNDF he biatak tein ral an do ṭi. A tam le tlawm bak um ko seh ralkap ah maw nan do ṭi. Nan do ṭi i CNDF ralkap zong nih nan lungthin tak in CC he zeitindah unau kan sinak kan langhter lai i rian kan ṭuan ti lai i dothlennak kan tel ṭi lai timi tu ruat ko hna usih. Atu ah Falam peng, Falam khuachung khi sac ralhrang an lut te la lo kan ti kho lo. An lut te kho men, lut lo kho men, hohmanh kan chim kho lo. Pathian kut ah um. Atu biatak tein thazaang kan chuah ṭi a hau. Le ka kan van pe chap ka duhmi cu atu ah Falam khua chungah khin SAC ralhrang vun sual hna selaw kan unau CNO CNDF Khua dan an um lai. Lailet ah khi kan um ṭhan lai hei ti ung law. Okay, hei um sual ung law. Lailet khi namah lawng nih nan hngak ngam ti la maw? Nga lo. Falam khua chung le Falam peng ah SAC ralhrang an lu cang ahcun Lailet khi CNO CNDF lawng nih hngak nga ti lo. CC sia CNDF sia i caw thotho hau. Mix a hau. Cu ve bantuk in Falam peng post vialte CCN sia CNDF CNDF lo nih nanmah lo nan hngak kho la lo. Ka thei tuk. Zoland zong Tidim peng ah tuan umnak khi SSC ralhrang Falam ah lut hna selaw an him ti lo. Zoland him lo CNDF ah him lo. Cu ve bantuk in Falam peng cheukhat kan ti ko la ma cheukhat le Falam peng he a nainak kei ti pawl Chinland Council ca zong a him ve hlei lo. Chinland Council ca zongah Chinland Council ralkap ca zongah Falam peng lei lam kha a him ve lo bantukin CNDF le Zoland ca zongah him lo caah zeidah kan tuah khawh ah cem i a ṭhami le zeidah a herh cem ti ahcun Chinland Council he CNDF he Zoland he ti um loin Chin Army timi pakhat ah khan van kal hna usih law CNDF zong nih kan cu Chinram ca rianṭuanmi CNDF meimei cu min sawsawh si. Zoland meimei cu min sawsawh si. Tahchunhnak ah CC chungtel Hualngo mei cu min na mei si. Kan a timi cu Chin Army Chinram ca dothlennak a tuan pe kan si cu. Rian kan ṭuan ṭi hau. Kan mipi le kan ram ca tiin kan kan phone kho ah cu hin caan ṭha si. Kei cu khatalei ah ka ka chim cang kha. Falam peng ah sac ralhrang an rak kaimi zong hi CB chungtel le CC remdaihnak kan serpiak khotu le lam a sial a sialtu zong an si kho men tiin an rak kai ka hrawnghrang ah ka rak chim cang kha. A theimi nan um lai. Atu ah Falam peng ah buainak a um a um hnu in CB le CC ai hmu bal lomi ralkap pazeizah dah an hmu cang. Ka cu tuzan ah ka langhter thlu lai lo. Chin Brotherhood chungtel cheukhat zong Zoland le CNDF lawng si loin a dang zong Falam peng ah raltuk ah an rak kai cang. Kan rem khon ah Mizoram ah an kal CCCB rem lonak ah i remnak ding kong he voi tam tuk bia an ceih a si a simpi lo a si kho lo. A donghnak ah Kei ka ruahnak ah cun sac ralhrang hmang in CC le CB hi tonnak kan ngeiter ko rua tiin ka ruah. Atu tiang ah Falam peng ah raltuknak ah Falam peng raltuknak ah a kal rih lomi cu CB chungtel ah hin CN CNO CNDF chungah hin Peter Thang kal bal lo. Cun Olivia ha kal ka thei lo, ka pal sual ahcun Van Thawng Thang zong kal ka thei lo. Cun um, how cu A spokesperson kha Salai Thamin Salai Thamin ka cu uh, Falam peng ah cun voi ka ca kal ko na ralram ah kal kal lo cu ka thei lo. Nai an pu le dang an DST pawl an CST pawl cu an choi dih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun li ka chim lo atu ah ka bia ngai ngai lo ka thei lo. An DS ka cu an DS zong kan chawn ko. Ka timi cu amah zong nih ka bia thei thei ko seh. Ka timi cu CNO CNDF hi nangmah nih na van ṭuan nangmah na van ṭuan i nangmah a min DS na van ṭuan bak hin amah zong nih ka bia thei ko la kan chawn ti po. Nangmah na van ṭuan bak hin thil a thleng mi tam tuk um. Kan upat ka ti bak the Chin Information nih ca ka kuat bak. Sir ka te kan tutan na rian ṭuan kan upat. A chimmi cu cun ka hal rihmi cu Rakhan AA kaltak in CB le CC hin zeitindah i rem khawh dawh kan si ti hna maw ti tiang hna kha capo biatak in ka hal le a ka leh rihmi cu a hung nih dah ka leh ti mu cu kan chim ti hna lo mu a ka leh rihmi cu kei ka thinlung ah cu ti miphun dang he i fonnak i miphun dang he rian ṭuan ṭi teinak va hmuhnak in kanmah Chinmi le Chinmi Chinram ca rian ṭuan ṭi kha ka duh deuh ah ka ti bak. Amah lei bak nih mu. CNO CNDF hruaitu bak nih ka sinah tu Chinland Formation ah mah kha kha ca ka leh mi si. AA le CB CB nih A hi chuahtak uh, chuahtak hna selaw CC le CB hi kan phone kho hna maw ka ti bak. Ram ca ral kan do ṭi kho hna maw? Sir tiin ka ti. A ka tim cu Na hmu ko hen te. Na hmu ko ah ka timi thil cu ka hmu khe. Zeidah si? Thazaang so la kip le hrawng ka chim te lai. CB le CC an cawlcang ning. Cheukhat nih CB le CC na kha rem ta ko. Mah hnuam mi raw tung nan ti. A chungah zei thil dah kal cu ma zeidah cang cu ma kan thei lo buin kan holh. Nan chim le nan zai mi le na kan zai hnom le na kan timi kan thei cia mi thil khi si ko. Dai te kan um. An thei lo ca si. A caan phak te ah kan chim te ko hna lai, ka phuan te ko lai ka ti. Dai te ka um. CNA CDF nih minung tlai kong ah nanmah nanmah CB le CC ka rem hmasa law ral do ṭi hmasa law cutin Thantlang peng Hakha peng mino nih kan zuan hna le ral kan do ve lan ti. A chungah zei thil dah cang nan thei lo. CB le CC kan lakah tuah. Khakha kan fian a hau. Lai chim ka duhmi cu atu ah atu ah khin Falam peng ah khin sac ralhrang khi va lut hna selaw Falam ah khi lut hna selaw kan na rem ko kan na dawt ko ca tu ning te kan kal ahcun Zoland Zo Her sele Victoria headquarter ah nan um ve ko la cu kan na siam rem la cu kan tong ṭi la cu CNA, CDF, Zoland, CNDF ti um loin ramcar in kan ṭuan hna lai. A dih in National Army pakhat kan dirṭi hna lai. Ka Falam peng buai Falam ah buainak chuan hnu in a ra kir ngam lomi kan pu le Peter Thang ti pawl zong ra kir cang u. Falam Chinram ah hohmanh nih na ti hna lo. Ra kir u. Li ka chim lo. Pu Peter Thang zong ra kir.